Jadi kalau kita melakukan niat di antara waktu ini, maka sah niat kita. Jadi biasa kita niat nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini masya-Allah niat yang komplit. Kalau kita niat semacam ini, masya-Allah yang terbaik. Semua ada. Qasdul fi'li ada, ta'yin fardhi. Qasdul fi'li kita mengatakan nawaitu shauma ghadin. Ini al-qasdul fi'li. An ada'i fardhi syahri ramadhan, inilah fardhiyah. Ramadan ta'yin. Jadi kita ada qasdul fi'li fardhiyah dengan ta'yin. Walaupun dalam mazhab Imam Syafi'i fardhiyah tidak diwajibkan, dalam bab puasa tidak diwajibkan. Tetapi ta'yin wajib. Wajib kita mengatakan Ramadan untuk kita membezakan. Ini seperti mana disebut dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Juga dalam kitab Fathul Mu'in dibahaskan. Jadi yang pertama sekali adalah niat. Yang kedua adalah menjauhkan diri daripada perkara yang membatalkan puasa. Daripada perkara yang membatalkan puasa adalah apa-apa yang masuk ke dalam rongga yang terbuka, melalui rongga yang terbuka ke dalam jawf. Jawf ini terbagi kepada dua bahagian. Kita ada perut dengan otak. Kalau sekiranya sesuatu masuk ke dalam badan kita melalui rongga yang terbuka sampai kepada otak ataupun perut, batal puasa kita. Ini adalah kaedah. Itu sebab sebagian ulama mengatakan injection tak batalkan puasa, sebab dia bukan daripada rongga yang terbuka dan dia tidak terus yang masuk kepada jawf. Walaupun sebagian ulama mengatakan tak, injection tetap ini membatalkan. Kita ada khilaf berkenaan dengan injection. Cuma ulama kita mengatakan membezakan injection. Kalau injection itu pada daging, pada isi, dia tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dia pada urat, dia membatalkan puasa. Ada sebagian ulama ada tafsir. Tetapi lebih afdal kita elakkan injection. Dia berbeza dengan blood donation. Blood donation tidak membatalkan puasa sebab mengeluarkan darah tak ada masalah. Cuma hukum dia makruh. Dalam mazhab Imam Ahmad batal puasa. Dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal dia mengatakan bekam membatalkan puasa. Orang yang melakukan bekam walaupun ini mengeluarkan darah, dan fasad juga membatalkan puasa. Kita ada hadis Nabi SAW, orang yang melakukan bekam dan yang melakukan bekam, kedua-duanya batal puasa. Yang dikena bekam dan yang melakukan bekam. Dan hadisnya hadis yang sahih. Tetapi Imam Syafi'i tidak mengamalkannya. Hadis yang sahih tapi tidak diamalkan. Bagaimana ini? Ada orang ini mungkin dia berhujah dengan hadis ini. Nabi SAW mengatakan sedemikian, dan ini hadis yang sahih, betul hadis yang sahih. Tetapi ia tidak diamalkan. Kenapa? Sebab Imam Syafi'i mengatakan hadis ini dimansukhkan. Hadis mansukh. Khalas, kita mengatakan mansukh ini tidak ada hukum. Mansukh ini tidak ada hukum. Yani kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wanita yang mana kematian suaminya iddah 1 tahun. Tapi kita tak boleh menggunakan ayat ini sebagai hujjah, sebab dimansuhkan kepada 4 bulan 10 hari. Jadi kadang-kadang ini ada benda-benda seperti ini. Pada zahirnya kita ada hadis, tetapi hadis ini tidak diamalkan. Sama juga kita ada Imam Malik. Imam Malik ini misalnya hadis sahih dalam Muwatta, al-bay'an fil khiyar ma lam yatafarraqa. Nabi SAW ini mengatakan orang yang melakukan jual beli ada khiyar majlis lagi mana mereka tidak berpisah. Tetapi ini Imam Malik ini tidak mengamalkan ini. Tetapi dia meriwayatkan, tapi dia tidak mengamalkan. Apa sebabnya? Sebab dia mengatakan amalan Ahlul Madinah tidak ada. Jadi kadang-kadang ya ni kalau kita tak tahu benda-benda seperti ini kita pun boleh pening. Betul ke tidak? Tapi Imam Syafi'i mengamalkan ini. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan ada khiyar majlis dalam jual beli. Sebagian yang mazhab mengatakan tidak ada khiyar majlis. Ala kulli hal. Jadi balik kepada tadi kita mengatakan apa yang masuk dalam rongga yang terbuka kembali kepada jauh membatalkan puasa. Jadi rongga yang terbuka dalam mazhab Syafi'i adalah mulut, hidung,
Telinga ini rongga yang terbuka dalam mazhab. Mata bukan. Telinga rongga yang terbuka. Selepas itu kemaluan. Ini adalah rongga yang terbuka. Manakala kita punya pos ni masam. Dalam bahasa Arab ini dipanggil apa? Masam. Masam ini apa? Kita punya pos. Kita kalau pakai minyak misalnya, minyak boleh masuk ke saluran darah kita. Ini tidak membatalkan puasa. Sebab dia bukan rongga yang terbuka. Jadi kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau kita nak mandi, nak kena berjaga-jaga. Jangan air masuk ke dalam telinga, jangan air masuk ke dalam kemaluan. Begitu juga kalau kita melakukan komo-komo, jangan melakukan komo-komo dengan mubalarah. Sama juga dengan istinsyaq. Jadi caranya adalah kita hanya masukkan air ke dalam mulut saja, tanpa kita menggoyangkan, menggoncangkan. Sama juga dengan istinsyaq, yakni kita masukkan air saja, tanpa mubalarah. Jadi apa saja yang masuk dalam saluran kita melalui rongga yang terbuka, batal ini puasa. Walaupun tak sampai kepada perut. Kalau orang menanyakan, saya masukkan misalnya kayu, saya masukkan ke dalam mulut saya sampai saya punya perut, batal puasa. Tapi dia mengatakan, tapi ini tak sampai perut. Tak semestinya sampai perut, tapi dia dah masuk had yang di mulut dari di mana di dalam sini. Begitu juga had telinga. Satu orang kalau korek telinga misalnya, dia masuk yang ini bahagian batin telinga, batal puasa ini. Begitu juga yang ini bila melakukan istinja. Kalau sekiranya yang termasuk yang dalam kemaluan, ia membatalkan puasa. Jadi ini semua perkara kita harus berjaga-jaga. Selepas itu kita membicarakan ini tentang orang yang melakukan puasa. Siapakah yang diwajibkan puasa? Diwajibkan puasa orang yang baligh, berakal dan ada kemampuan untuk puasa. Budak yang belum baligh tidak diwajibkan, tapi diwajibkan bagi ibu bapa untuk memerintahkan mereka untuk puasa kalau sekiranya mereka mampu apabila mereka umur 7 tahun. Yang ini dikiaskan kepada solat. Solat kita mengatakan 7 tahun dengan 10 tahun. Dibolehkan ibu bapa pukul kalau dia sampai kepada 10 tahun. Sama juga dengan puasa. Dikiaskan kepada hadis Nabi SAW berkenaan dengan solat. Jadi apabila seorang itu baligh dan dia berakal, puasa tidak diwajibkan atas orang gila dan orang kafir. Jadi Islam adalah daripada syarat kewajipan. Jadi orang gila yang puasa tidak sah daripadanya. Begitu juga puasa tidak diwajibkan atas wanita dalam keadaan haid dan nifas. Dan akhir sekali dia mesti ada kemampuan untuk puasa. Kalau doktor mengatakan kamu tak boleh puasa, kenapa tak boleh puasa? Kalau puasa boleh meninggal, khalas kita mengatakan tak boleh puasa. Puasa tidak wajib ke atas. Ini kita mengatakan penyakit-penyakit yang membolehkan apa? Tayammum. Kalau antum ingat, ini semua murajaah. Kita ada istilah penyakit yang membolehkan tayammum. 4 perkara. Pertama sekali, penyakit yang membawa kepada maut. Yang ni doktor mengatakan kalau puasa mati, okey, tak boleh. Yang kedua, kalau puasa tak mati tapi sebahagian daripada anggota badan hilang fungsi. Kamu boleh jadi buta ataupun jadi pekak ataupun tangan paralyzed dan sebagainya. Ini tak boleh. Sama juga. Tak boleh puasa. Tak wajib. Yang ketiga, kalau sekiranya dia dapat mengubahkan warna kulit. Dapat mengubahkan warna kulit. Satu orang sakit kulit. Kalau dia puasa ini misalnya akan berlaku ini perubahan ini kepada badannya. Warna ini akan berubah. Tak wajib dia puasa. Dan akhir sekali, kalau sekiranya penyakitnya akan lambat sembuh. Yang ini misalnya, kalau dia tak puasa, penyakitnya boleh sembuh 3 hari. Tapi kalau dia puasa 1 minggu, ini tak wajib dia puasa. Jadi ini adalah jenis penyakit yang membolehkan tayammum. Jadi kalau sekiranya seorang ada kemampuan untuk puasa, maka wajib bagi dia puasa. Tapi bagaimana kita nak mengetahui dia wajib ke tak wajib? Kita tengok jenis penyakit. Adakah dia penyakit yang membolehkan tayammum ke tidak? Kalau tidak, wajib dia puasa. Selepas itu kita membicarakan tentang perkara yang membatalkan puasa. Daripada perkara yang membatalkan puasa selain daripada masuk daripada rongga yang terbuka adalah mengeluarkan air mani dengan sengaja. Begitu juga melakukan jima' dengan sengaja. Ini semua batal puasa.
Begitu juga muntah dengan sengaja. Satu orang ini masukkan tangan ke dalam mulutnya, sengaja muntah, batal puasa. Walaupun dia tidak telan dan muntah. Tapi kalau dia muntah sebab sakit, tak batal puasa dia. Melainkan kalau dia sengaja menelan muntah setelah dia muntah, maka ia batal. Jadi inilah sikit sebanyak ini perkara ini yang membatalkan puasa. Jadi ini adalah apa yang kita telah membicarakan sebelum itu. Sekarang kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang perkara-perkara yang disunatkan kita melakukan apabila kita puasa. Jadi sebelum ini kita membicarakan tentang bacaan Al-Quran Al-Karim, kita membicarakan tentang salat tarawih, tentang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, zikrullah, cari Lailatul Qadar. Akhir sekali kita membicarakan tentang mencari Lailatul Qadar. Al-Imam Syafi'i mengatakan Lailatul Qadar malam 23 ataupun 21. Tapi Al-Imam Nawawi ini mengatakan Lailatul Qadar tidak menentu, dia boleh bertukar-tukar pada tahun. Dan Al-Imam Nawawi karamahnya adalah dia tahu bila malam Lailatul Qadar. Ini karamah ini Al-Imam Nawawi. Dia daripada kecil, kalau kita lihat manakibnya, apabila dia pada waktu kecil belum baligh, ahli keluarga ni akan tunggu dia. Yang ni mereka nak cari Lailatul Qadar, semua ini akan tanya dia, malam ni Lailatul Qadar ke bukan? Sebab dia nampak cahaya. Al-Imam Nawawi ni dia mengatakan, apakah cahaya ini yang meliputi yang segala-galanya? Yang ni dia mengatakan kepada ahli keluarganya, semua ini cahaya, tapi kadang-kadang gelap gelita. Jadi mereka tahu ini adalah malam Lailatul Qadar. Inilah karamah ini Al-Imam Nawawi. Jadi daripada kecil ini Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan kepada ini. Maka Al-Imam Nawawi mengatakan malam Lailatul Qadar tidak menentu. Yang ini maksudnya kadang-kala hari ini, kadang-kadang hari itu. Jadi dia bertukar-tukar. Jadi itu sebab ini yang kadang-kadang ini susah. Kadang-kadang ini susah. Kalau kita lihat ini kepada pendapat ini, maksudnya tiap-tiap tahun ini dia boleh bertukar. Tak semestinya malam 23, tak semestinya malam 27. Mungkin ini Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan tahun ini malam 25 ataupun 29 dan sebagainya. Itu sebab Nabi SAW mengajarkan kepada kita cari pada malam-malam yang ganjil. Cari pada malam-malam yang ganjil. Sebab ada sebagian orang ini dia dah confirm malam 27 confirm Lailatul Qadar. Jadi bila dia buat seperti itu, lain malam semua dia slide sikit, tapi malam 27 khalas ambil leave terus. Kan? Kalau kena ini alhamdulillah. Kalau tak, itu sebab ini kita nak kena mengambil ini kesempatan pada semua yang di malam-malam ini yang ganjil. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan sampaikan kita pada bulan Ramadan. Kita berada sekarang pada bulan Rajab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita insya-Allah dalam sihat wal afiat, dapat kita sampai ini kepada bulan Ramadan. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada sini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah 80. Verse nombor 9. Bismillah. Memperbanyak melakukan ibadah dan iktikaf sebab mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih pada 10 hari yang akhir. Maka menjadi sangat dianjurkan kesunahan memperbanyak 3 macam ibadah di atas sebab mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata siyaman, lebih-lebih bertasydid huruf ya ni kadang-kadang bisa tanpa bertasydid dan lebih sahih, iaitu kata yang jauh sesudahnya. Nanti saya rasa saya ada silap ya. Sebab sebenarnya kita dah lepas Okey, tak apa insya-Allah. Insya-Allah. Afwan, 82 ya, minta maaf ya, 82. Kita telah sampai ke 82 atas ke.
Kau belum? Ya, belum. Okey, maaf. Sekarang yang kita lihat di sini, betul ya? Tadi muka surat 80 ya. Penulis ini mengatakan disunatkan membanyakkan ibadah. Tentu sekali di bulan Ramadan adalah bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala mengganda ini pahala. Ini tiap-tiap kewajiban yang kita melakukan digandakan kepada 70 kali ganda. Tiap-tiap ini sunnah seperti ini amalan wajib, dan Allah Subhanahu wa taala boleh menggandakannya seperti mana dia menyukai dan kita tidak mengetahui. Sebab pada hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala mengatakan, segala ini amalan aku menentukan pahalanya illa shaum, melainkan yang puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Kita ada hadis yang masyhur yang mana Allah mengatakan puasa adalah bagiku dan aku yang akan memberikan pahala yang setimpannya. Aku yang akan memberikan pahala yang setimpannya. Kenapa Allah mengatakan fa innahu li? Puasa ini dia berbeza dengan amalan yang lain. Sebab kalau kita puasa tak ada orang tahu kita puasa. Macam mana orang nak tahu kita puasa? Orang kalau lihat kita dia tak tahu sama ada kita puasa ke tak puasa. Satu orang ini dia kalau tak puasa, kalau dia pada siang Ramadan, kita menyangkakan dia puasa. Tapi kita tidak mengetahui, Allah saja yang mengetahui. Sebab mungkin saja dia tengok tak ada orang, dia makan. Dan kita tak tahu. Berbeza dengan amalan yang lain. Amalan yang lain seperti solat, kita tahu dia sedang melakukan solat. Haji, kita tahu dia sedang melakukan haji. Zakat, kita lihat dia memberikan zakat. Tetapi puasa, kita tidak ada cara ini untuk mengetahui. Sebab Allah mengatakan fa innahu li. Puasa ini adalah khusus ini bagi aku. Sebab hanya aku yang mengetahui sama ada dia berpuasa ataupun tidak berpuasa, sama ada dia ikhlas ke ataupun dia tidak ikhlas. Maka Allah memberikan pahala yang besar bagi mereka yang melakukan ibadat puasa. Dan apabila dia melakukan ibadah dia digandakan pahalanya. Di sini penulis mengatakan digalakkan memperbanyakkan ibadah dan juga i'tikaf lil ittiba'. Sebab Nabi SAW memperbanyakkan i'tikaf pada bulan Ramadan. Lebih-lebih lagi pada 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan. Jadi kita i'tikaf ini dalam mazhab Syafi'i paling senang. Tiap-tiap kali kita masuk masjid, niat i'tikaf. Tiap-tiap kali kita masuk ke dalam masjid, kita melakukan i'tikaf. Kita mengatakan nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Tapi biasanya kita niat i'tikaf dengan nazar. Nazaratul i'tikaf fi hadzal masjid madumtu fihi nawaitul i'tikaf al-mandhur. Jadi kalau kita niat i'tikaf mandhur pada bulan Ramadan, masya-Allah, kita dapat pahala demi pahala. Jadi ini yang digalakkan. Tiap-tiap kali kita masuk ke dalam masjid, kita melakukan niat i'tikaf. Jadi Masjid Abdul Razak ini kita boleh niat ini i'tikaf. Begitu juga dengan masjid-masjid yang lama. Berbeza ini dengan masjid-masjid yang baru. Kita ada perbezaan. Dalam mazhab Imam Syafi'i, kita tidak menganggapnya ini sebagai masjid yang dibolehkan kita melakukan i'tikaf, tapi kita ada pendapat dalam mazhab Maliki yang mengatakan dibolehkan. Ala kulli hal, kita niat saja i'tikaf. Boleh insya-Allah kita niat i'tikaf. Tetapi yang paling afdal adalah kita melakukan i'tikaf di masjid jami'. Ini juga disebutkan oleh penulis Fathul Mu'in. Disunatkan kita melakukan i'tikaf di masjid jami'. Apa yang dimaksudkan di masjid jami'? Masjid jami' adalah masjid besar yang dilakukan salat Jumaat. Jadi biasanya salat Jumaat dilakukan dalam masjid jami'. Dari zaman dahulu di Singapura, masjid jami' adalah masjid sultan pada satu ketika dahulu. Tetapi hari ini masya-Allah ini semua di masjid jami'. Semua ini ada salat Jumaat. Tapi kalau zaman dahulu ini berbeza sedikit. Jadi kalau kita pergi di negeri-negeri Islam ini, misalnya kalau di Kairo misalnya Jami' Azhar, di Kairawan kita ada Al-Qarawiyyin, ini semua dikirakan sebagai masjid jami'. Maka itu lebih afdal daripada masjid yang lain. Jadi penulis mengatakan lebih-lebih lagi pada 10 hari yang terakhir. Sebab Nabi SAW melakukan i'tikaf pada 10 hari yang terakhir. Dan i'tikaf Nabi SAW adalah 10 hari dalam masjid. I'tikaf Nabi SAW 10 hari dalam masjid. Cuba kita bayangkan 10 hari dalam masjid, 10 hari duduk di masjid siang dan malam 24 jam. Dia hanya keluar ini untuk melakukan hajat saja.
Tetapi selepas itu ini kembali ini kepada masjid. Selama berapa hari? 10 hari. Perkara ini kebanyakan daripada kita, yang ini terus terang kita mengatakan, kebanyakan daripada kita tak mampu melakukan sedemikian. Tetapi kita melakukan apa yang kita mampu. Biasanya kita pergi masjid, misalnya pada waktu siang kita bekerja, pada waktu malam kita masuk ke dalam masjid, maka kita melakukan niat i'tikaf. Sekurang-kurangnya kita dapat i'tikaf. Tiap-tiap hari kita melakukan i'tikaf. Maka i'tikaf ini pahalanya besar di dalam ini bulan ini Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Jadi beliau mengatakan kesunahan berbanyak 3 macam ibadah di atas sebab mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, teruskan. Kata si Yaman lebih-lebih bertasydid huruf ya-nya. Ini dalam segi bahasa ya, siyama. Yani siyama boleh mengatakan ada tasydid. Siyama maksudnya kalau dalam bahasa kita panggil apa? Lebih-lebih lagi. Siyama. Nah, teruskan. Kadang-kadang bisa tampak bertasydid dan lebih sahih, iaitu kata yang jatuh sesudahnya dibaca je, serta diawali dengan lam alif dan la siyama. Jadi la siyama ini maksudnya lebih-lebih lagi. Ini dalam segi bahasa. Penulis mengatakan boleh kita baca dalam tasydid ataupun tanpa tasydid. Tapi lebih fasih kita baca ini dengan tasydid. Dan maksudnya adalah la siyama. Sedang ma adalah kata tambahan. Kata la siyama menunjukkan makna bahawa yang terletak sesudahnya dihukumi lebih utama daripada yang terletak sebelumnya. Sunnah melakukan iktikaf hingga diselenggarakan solat Idul Fitri. Juga sunnah sebelum memasuki. Nah, penulis membicarakan dalam segi bahasa, yakni bila dia mengatakan siyaman, yakni maksudnya adalah siyama, itu ini nak mengatakan. Jadi ditakdirkan begitu. Maka selepas itu ini beliau mengatakan beliau membicarakan ini tentang 10 hari yang terakhir. Maka beliau mengatakan sunnah melakukan i'tikaf hingga diselenggarakan solat Idul Fitri. Yani maksudnya disunatkan 10 hari terakhir ini i'tikaf sampai solat Idul Fitri. Yani ini adalah apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani maksudnya malam raya pun ini i'tikaf. Apa? Sampai ini solat ini hari, sampai solat hari raya. Tapi zaman sekarang ini wallahu a'lam, saya tak rasa ada tak orang i'tikaf malam raya? Malam raya buka masjid i'tikaf sampai di solat raya. Solat raya lepas balik rumah. Zaman sekarang wallahu a'lam ini. Mungkin ini ada tapi kita pun tak tahu ya. Tapi biasanya ini kita tidak melakukan ini sedemikian. Nah, teruskan. Juga sunnah sebelum memasuki 10 hari akhir itu. Sunnah muakkad dalam masa 10 hari tersebut banyak melakukan 3 macam ibadah di atas. Jadi beliau mengatakan hatta sebelum 10 hari. Yani maksudnya 10 hari yang pertama dan 10 hari yang kedua juga disunatkan. Juga ini disunatkan untuk kita melakukan i'tikaf. Jadi i'tikaf ini pada bulan Ramadan dia adalah membina rohani kita. Jadi tiap-tiap kali kita dalam masjid kita melakukan i'tikaf, lebih-lebih lagi dalam keadaan kita berpuasa dalam masjid dan kita menghidupkan bacaan Al-Quran dan juga mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka ini akan mengubah kita punya keadaan kerohanian. Dia ada transformasi yang sangat berkesan, yang hanya ini berlaku ini setahun sekali. Jadi ini adalah perkara yang akan menghidupkan ketakwaan di dalam hati kita. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan la'allakum tattaqun. Ini adalah daripada cara yang terbaik. Dalam keadaan ini kita berpuasa dan syaitan ini diikat dan nafsu kita lemah disebabkan kita tidak ini makan ini dan minum,
Dan selepas itu kita memaksa untuk kita membaca Al-Quran Karim dan ingat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini memberikan kesan ini kepada nafsu kita dan memberikan kesan ini kepada kerohanian. Sebab Imam Ghazali beliau mengatakan nafsu ini nak tarbiyahnya ada dua cara. Pertama sekali adalah tidak memberikan bahan bakarnya. Yang kedua, memaksanya beramal. Dua perkara dia mengatakan. Bagaimana nak tarbiyah nafsu? Imam Ghazali apa dia mengatakan? Dia bilang nafsu ini seperti binatang yang liar. Ajib. Imam Ghazali dia mengatakan nafsu manusia ini seperti apa? Binatang yang liar. Maksud dia memberikan misal seperti apa? Kuda yang liar. Sekarang macam mana kita nak tame kuda yang liar? Kalau kita ada kuda misalnya, tiap-tiap kali kita nak naik dia campak gitu. Tiap-tiap kali nak naik campak gitu. Macam mana kita nak tame dia? Siapa tahu? Jadi dikatakan dengan dua cara. Cara yang pertama, kasih dia lapar. Ini kalau dia liar, kurangkan makanan, kurangkan. Tapi jangan tak kasih makan sampai dia mati. Yang dikurangkan. Apa? Kasih dia puasa. Maksud. Jadi binatang ini apabila dia dah kurang makan, dia lemah kan? Dia punya liar pun lemah. Lepas itu perkara yang kedua, letak barang ke atas badan dia. Letak barang yang berat. Dari dalam badan yang lemah, dia kena angkat pula. Ini adalah cara untuk tame binatang yang liar. Sampai hari ini mereka melakukan sedemikian. Imam Ghazali mengatakan nafsu manusia seperti ini. Jadi pertama sekali melemahkan syahwatnya dengan kurang makan dan minum. Perkara yang kedua, memaksanya beramal. Tapi beramal kita tak angkat barang, bukan pergi gym. Yang ini maksudnya apa? Melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini akan menyebabkan transformasi ini bagi nafsu ini dan jiwa. Ini yang beliau sebut. Jadi puasa ini adalah the best way dan peluang bagi kita untuk kita nak tarbiyah diri kita. Itu sebab Nabi SAW ini mengatakan, Allah SWT mengatakan la'allakum tattaqun, sebab ia boleh mendatangkan ketakwaan kepada Allah SWT, sebab kita melalui ini proses ini. Tapi kalau kita puasa tak mendatangkan ketakwaan, ini maksudnya kita tak mendapatkan manfaat. Yang ini sebelum puasa, lepas puasa sama juga. Sebelum puasa ini sama, lepas puasa ini pun sama. Yang ini sebelum ini kita makan, sebelum ini kita puasa, kita dah makan fish. Lepas ini bila kita buka, kita makan. Lepas itu malam makan lagi. Lepas itu makan lagi, sebagai misal. Jadi akhirnya kita tak dapat kesan daripada puasa. Selepas itu, yang ini ada sebagian orang, subhanallah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita, tidak ada tarawih, tidak ada langsung yang pergi ke masjid. Ada sebagian orang yang dia puasa tapi tak solat. Jadi bila 10 hari terakhir, semua kat bazar. Betul tak? Wala tarawih wala syai. Lagu raya semua dah start. Semua dah sampai apa? Dah sampai ini mood ini raya. Jadi bila keluar ini bulan Ramadan sama. Ini yang kita tak nak. Dari 10 hari terakhir ini kita nak kena plan. Sekarang ini kita nak apa kita nak buat di 10 hari terakhir. Jadi kita nak kena buat planning. Sebab kebanyakan kita lihat orang 10 hari terakhir banyak di bazar. Masjid makin kurang orang. Betul tak? Hari pertama Ramadan, Masya Allah, pada solat Jumaat, ramai orang datang masjid. Kalau ada setahun kita tak nampak di masjid, hari pertama Ramadan kita dapat. Tetapi selepas ini masuk 10 hari yang kedua dah kurang. 10 hari yang terakhir lagi kurang. Tapi sepatutnya terbalik. 10 hari yang terakhir yang patutnya ramai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Nah, kita teruskan. Berharap akan bertepatan dengan turunnya Lailatul Qadar. Yang ini malam diturunkannya hukum dan keputusan atau kemuliaan. Melakukan ibadah di waktu turunnya Lailatul Qadar lebih baik daripada ibadah selama 1000 bulan. Nah, ini berdasarkan dengan ayat Al-Quran Al-Karim, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Alfi syahr ini maksudnya 1000 bulan. Dari 1000 bulan maksudnya 83 tahun 4 bulan. Jadi Allah mengatakan
malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 83 tahun 4 bulan, masya-Allah. Satu malam lebih baik daripada 83 tahun. Kita hari ini kita pun tak tahu sama ada kita boleh sampai dalam 83 tahun. Mungkin hari kita sampai, mungkin tak sampai. Ramai orang di Singapura sebelum 83 tahun dah meninggal. Ramai orang. Kalau kita lihat keadaan kita di Singapura, kebanyakan orang tak sampai kepada 80 lebih. Banyak Allah Alam, mungkin 60 lebih atau 70 lebih. Jadi malam Lailatul Qadar ini Allah mengatakan lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi kalau kita habiskan masa kita di bazar, musibah. Yani 10 tahun bulan Ramadan yang berlalu kita tak dapat Lailatul Qadar, musibah. Sebab ini hanya berlaku ini setahun sekali. Dan kita tidak mendapat ini peluang ini adalah kerugian yang besar. Jadi jangan kita terlepas perkara ini. Jangan kita terlepas perkara ini. Hatta kalau kita terlepas lupa nak beli baju raya, ini bukan musibah. Betul tak? Walaupun di hari yang pertama ini kita pergi Geylang, ini semua dah tutup. Terlupa nak beli baju raya. Tapi seperti mana yang dikatakan, al-Eid laisa liman labisal jadid. Tapi apa yang mengatakan, hari raya ini bukan orang yang pakai baju baru, tetapi hari raya liman yakhaful wa'id. Tetapi dia menambahkan ketakutan kepada Allah SWT. Orang ini yang berhari raya sebab dia bergembira, sebab dia dapat melawan hawa nafsu ni. Jadi Idul Fitri maksudnya, apa maksud Idul Fitri? Perayaan berbuka. Perayaan bagi berbuka. Sebab Fitri maksudnya buka puasa. Maksudnya bila akhir ini Ramadan kita sudah tidak puasa. Jadi maksudnya kita telah puasa ini selama 30 hari dan kita nak bergembira atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dan rahmatnya, dan juga kita berjaya melawan hawa nafsu kita dan melaksanakan ketaatan kepada Allah dan mendapatkan Lailatul Qadar. Itu sebab kita bahagia pada hari raya, bukan sebab ini kita pakai baju baru. Baju baru hanya menzahirkan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Betul ke tidak? Tetapi hari ini kita lihat ada perkara seperti ini, kadang-kadang ini berlaku, ini salah faham. Hari raya sudah menjadi perkauman. Tetapi sebenarnya hari raya dia adalah berkait dengan agama. Dia berkait dengan agama kita. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk kita menzahirkan kegembiraan. Kegembiraan ini kenapa? Atas hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab bila kita baca takbir, la ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun, la ilaha illallah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda. Semua atas nikmat ini dan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, teruskan. 1000 bulan yang tidak ada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar menurut kita adalah terbatas waktu turunnya pada 10 hari tersebut. Yang paling bisa diharapkan adalah pada malam tanggal ganjil, dan tanggal-tanggal ganjil yang paling bisa diharapkan adalah tanggal 21 dan 23. Kita ada khilaf ini ulama, adakah Lailatul Qadar hanya pada bulan Ramadan ataupun tidak? Ada perbezaan dengan ulama. Tapi kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita mengatakan hanya di bulan Ramadan. Tapi sebagian ulama lain mengatakan walaupun selain pada bulan Ramadan boleh berlaku Lailatul Qadar. Boleh berlaku Lailatul Qadar. Selepas itu beliau menukilkan pendapat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan 23 Ramadan. Ini adalah masyhur daripada kalam Imam Syafi'i. Ataupun ini 21. Jadi malam-malam yang ganjil ini adalah malam-malam yang kita nak kena berjaga-jaga lebih-lebih lagi. Al-Imam Ghazali ini mengeluarkan dia punya jadual kan. Saya pun dah tak ingat lagi. Tapi ada jadual dia. Saya tak tahu nak kena murajaah balik. Jadi dia mengatakan kalau Ramadan bermula pada hari ini, maka Lailatul Qadar ini pada hari ini. Kan? Nanti insya-Allah kita cuba cari ini punya jadual. Jadi Ramadan tahun ni kita tengok dia mula pada hari apa. Ini kita boleh mengambil iktibar. Tetapi ala kulli hal 10 hari terakhir ini kita cuba insya-Allah tungkus lumus untuk kita mendapatkan Lailatul Qadar. Jadi nampak ni masa pun dah sampai ya. Saya tak tahu kalau ada siapa ada soalan boleh tanya insya-Allah.
Kalau tak, insyaAllah minggu depan kita akan meneruskan. Mudah-mudahan kita dapat habis ini bab ini. Jadi saya tadi lihat tak banyak. InsyaAllah kita boleh habis. Jadi kita dah habis ini bab puasa. Bila raya, lepas raya kita teruskan dengan bab zakat. Bab zakat pun dah tak banyak. Terus masuk bab haji. Jadi insyaAllah tak lama lagi kita boleh khatam. Tak khatam lama lagi. Ada bang malas lagi. Mudah-mudahan Allah mudahkan insyaAllah. Yang ini maksudnya khatam ini bab ibadat sekurang-kurangnya. Okey, boleh kita baca doa? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina ma a'lil kutri unsa wa dhakar rabbi wafiqna wa firhum lima taraka li qawlan wa fi'lan tarafa warzuqil kulla 'ala da'ima wa lina ta'ina wa lana نصب عليهم فكل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واكرم بقضاء منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تمشى المصطفى من الى الحق دعاني والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابي نورا اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يصالح في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف امر وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وهدنا اشرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبه تكسير كل حوبه واستر لنا العورات بروعتي واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والاهل والاخوان وسائر الخلان وكل ذي المحبه او جيره او صحبه والمسلمين اجمع امين ربي فاسمع وتوجه المنى باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدالة الصحب والحمد لله في البدء والتناهي